Dziś słyszeliśmy pogłoski, że jak dzisiaj wygramy, to będą dwa dni wolnego i wydaje mi się, że to trochę nas zmobilizowało, żeby troszkę odpocząć. Cieszymy się, że przed własną publicznością w tym trzecim meczu zaprezentowaliśmy tak, jak się zaprezentowaliśmy. Zasłużyliśmy, żeby to, ten półfinał rozstrzygnąć w trzech meczach na przestrzeni wszystkich trzech. Wydaje mi się, że byliśmy lepszą drużyną, pewniejszą, lepiej grającą i to jest najważniejsze, że na tle spisującego się na przestrzeni całego sezonu dobrego przeciwnika, jakim było Zawiercie, my potrafiliśmy ten półfinał rozstrzygnąć w trzech spotkaniach. When we play like this, doesn't matter like the team, it's hard because we were like in a very good shape and everything was working for us. I mean, okay, not everything was not perfect. Perfection doesn't exist, but we were very close, and yeah, like the battle today, like was a very good motor for us for the rest of the season. Stefan się bardzo dobrze zagrywał, trzeba mu pogratulować, gdzieś ta przewaga, którą on tą zagrywką nam robił, dodawała nam trochę pewności siebie na pewno, ale wydaje mi się, że cały czas gdzieś w momentami, kiedy mamy to prowadzenie 4-3 punktów, to jest może taki mały negatyw z tego dzisiejszego, że gdzieś za chwilę robi się po 19, tak jak w tym trzecim secie, troszkę nerwówka, wydaje mi się, że to niepotrzebne. On the third set the other team they play very good and they pushed us a lot, so yeah, we found a way like to keep it and to manage this set and to win it. Za tydzień się z nimi pewnie spotkamy w środę, z tego co wiem, i będziemy walczyć. Na pewno oni chcą wygrać, na pewno my chcemy wygrać. Story repeat, like, but okay, like, I think that all Poland and all Europe is was expecting this final. It's logical, let's say, because we are the two team in the final of Champions League. But yeah, so now we'll see and fight for not do the same like last year. Cieszę się na pewno, że znalazłem się w 30 reprezentacji. Mam nadzieję, że udowodnię trenerowi, że zasługuje też na to wąskie grono.